деп билемен. Токътагъанман. Не бар, ким болуп турасыз? Яхшы. Ассаламу алейкум дагъы да, къумукъ халкъым. Баракалла берме сюемен сизге. Бугюн бизин гюнюбюзге гелгенигизге, жыйылгъаныгъызгъа Аллагь рази болсун. Биз гьар йыл шунда 12 апрелде уьч юртну депортациясын оьтгеребиз. 44-нчю йылдан берли уьч юртну депортировать этген дагъыстанлы гьукумат. Шо саялы шо гюнню биз оьтгеребиз. Дагъы гезик башгъа гиччилер де билгенни сюебиз. Жыйыныбызны дуадан башлайыкъ. Уллулагъа сёз берейик дуа этмеге. Умалат агъай. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. بحرمة سيدنا محمد. فاتحة. Аллагь сени. Башлайыкъ да. Къардашлар, бугюн бизин сёз береген адамларыбыз да бар. Дагъы да гелип сёз алма сюегенлер, ярай буса, гелип мунда язылыгъыз. Биз билеген кюйде, кимге сёз береген, кимни атындан сёз береген кюйде. Биз мунда оьзюбюзню выступать этегенлеге гьали сёз берейик. Сонг башгъалагъа да сёз берербиз, ярай буса. О саялгъа биринчилей биз сёз беребиз Алиев Алавгъа, зампредседатель Гьажи комитетни. Ону доклады бар по депортации. Ассаламу алейкум, жамият. Гьюрметли жамият. Бугюн биз бизин юртланы яшавунда болгъан, бизин ата-бабаларыбыз, уллу аналарыбыз башындан гечген къыйынлы агьвалатланы гезикли керен белгилемеге, эсге алмагъа жыйылгъанбыз. Теренлеге тюшюп, оьтген тарихлеге къарасакъ, шолай къысмат бизин юртлагъа бакъгъан якъда оьзлюгюнден амалгъа гелмеген деген ой тува. Эзелли заманланы къоюп, тюрк халкълагъа Россияда янашагъан къайдасын айта турмайлы, бугюнлерде биз оьзюню 100 йыллыгъын белгилейген инкъылапны девюрлерин эсге алсакъ да, къумукълар йимик янгы яшавну ва янгы гьакимликни къабул этген, шо янгы гьакимлик учун къаны-жанын аямай ябушгъан къумукълар йимик Дагъыстанда дагъы бир халкъ да болмагъан. Бизин игит къагьруманларыбызны, Улубийни, Зайналабитни ва Нугьайны, Солтан Саитни, олагъа къошуп Жалалутдинни ва Абусупиянны атларын эсгерип къойсакъ да таманлыкъ эте. Шо янгы яшав учунгъу гьаракатгъа бизин уьч де юртубуз да уллу къошум этген. Тек шо совет гьакимият бизин къадирибизни билмеген. Янгы яшав амалгъа гелип, къумукъ халкъ хыйлы тас этивлеге тарыгъан. Уьч де юрт 30-нчу йылларда уллу талпынув булан оьзгелеге де уьлгю болардай колхозлар къура. Гьали шо девюрдеги юрт яшавну гьар тюрлю кюйде танкъыт этегенлер де бар. Балики, бютюн уьлкени алгъанда колхозланы къурув дурус болмагъан буса да ярай. Амма гьар ерни, гьар юртну айрыча оьз тюрче аламатлары, ерлери бар. Шо оьзю халкъны хасиятындан, мердешлеринден, ерлешген топурагъыны дагьлисинден, берекетлигинден гьасил бола болгъан. Аллагьу Таала бизин шо якъдан языкъ этмеген. Колхозлар къуруп, оланы атлары аз заманны ичинде дангъа айтыла. Дагъысын эсгермегенде, юртларыбызда, оьзюгюз тергев берип къарагъыз, бугюн де ёкъ юртларыбыздагъы яшлар бавлары болгъан. Ондан къайры, мадарлы жамият харлысыз бола. Онда оьзденлик янгыра, гюч де сезиле, сёзю де тутула. Шону о замангъы гьакимлер де бек англай эдилер. Гётерип болмадылар. Шо саялы биз шо къыйынлыкълагъа тюшюп тарыдыкъ шо йылларда. Гьали оьзюгюз бир мюгьлетге ойгъа алып къарагъыз. 1944-нчю йыл. Язбаш, муна бугюнгю йимик исси. Дав битме къылдан къыл къалып тура. Юртлу халкъ уьстюнлюк болуп, азиз аталары, азиз эркъардашлары, агьлю черлери къайтар деп бозарып турагъанда, гелип элбузарлар 8 сагьатны ичинде палтарларыгъызны жыйып, ата юртугъуздан лакъ болугъуз дей. Не зат ойлаша экен эди шо заман бизин адамлар? Бугюн де оьзюмню шоланы орнуна, ювукъ адамларымны арасына салып къарайман, ва сан-саным титирей. Уьстевюне авлакълар барысы да сюрюлген. Пасдан харбуз, гьабижай, будай, урлукъ чачылгъан. Емиш бавлар чечек ачгъан. Юзюм бавлагъа къуллукъ этилген. Ат-йылкъылар, гьайван-мал яшкъарып чыкъгъан тав бетлердеги яшыл отну ашап гемирип тура. Мен о замангъы эски газетлени, 40-нчы йылларгъы газетлени кёбюсюн ачып, ишлетип къарагъан эдим. Бизин юртланы гьакъында, бизин колхозланы гьакъында язагъан дагъы бир колхозлар да ёкъ. Макътайгъан, аты дангъы айтылгъан. Бизин Хайрокъда, муна, билесиз, кёбюсюгюз билесиз, билме де ярайсыз, бизин Кахулай колхозубуз Москвадагъы ВДНХ-да да ортакъчылыкъ этген. Бизден чыгъарылып алгъан бары да топуракъны, мал-матагьны, уьйлени о замангъы акъча булан санагъанда, шо барысы да токътай 657 миллион манатгъа. О замангъы миллионлар. Бир капегин де гьукумат бизин юртлагъа къайтармады. Шолай бизге этилген намартлыкъ, пислик, озокъда, бир де адилли адам къабул этеген зат тюгюл. Давну къагьрулу йыллары, фронтгъа аш тарыкъ. Не, башгъалар гелип, гьали бизин къувалап чыгъарды ят ерлеге. Бизин авлакъларыбыз къалгъан, сюрюлген, бавларыбыз къалгъан. Нете, биз гетген сонг олагъа гелип къуллукъ этегенлер болгъанмы? Болмагъан. Муна мен сизге Кахулай юртну колхозну башчысы Шапи Дадаев, о замангъы Дагъыстанны Оьр Советини Президиумуну председатели Тахтаровгъа язгъан кагъызын сизге охуюм. Булай дей Шапи: «Ёлдаш Тахтаров, Дагъыстан гьукуматны къарары булан бизин колхоз Хасавюрт районгъа гёчюрюлгени арадан 2 ай гетди. Магьачкъалагъа юрюй туруп таза инжидик. Бирев де бизин талаплагъа къулакъ асма сюймей. Тарыкъсыз бош ёммакъ булан башыбызны чырмай. Бугюнге ерли тийишли къурумлар колхозубузну биналарын, адамланы яшавлукъ уьйлерин къабул этмеген ва гьакъын да тёлемеген. Къачан тёлежеги де белгисиз. Биналар, уьйлер, аранлар эшиги, терезеси булан юлкъунуп, таланып тура. Юзюм бавларыбызгъа шагьарны халкъы оьзюню гьайван-малын отлама чыгъара. 7 гектар ерге юзюм бавлагъа салынгъан къазыкъланы бирисин сама къоймагъанлар. Осман-Юртгъа гёчген колхозчуларыбыз акъчасы ёкъ саялы янгы гирген уьйлерин, абзарларын онгарып болмай», — деп яза ёлдаш Дадаев. Тек Тахтаров бизин колхозну председателине жавап берип абара болмады. Жавап да гелмеди. Гьалиги бир тайпа гьаким тёбелер, гьакъыл тёбелер: «Я, Дагъыстан гьакимиятны айыбы болмагъан шонда, шо Москваны буйругъу», — деп, бизин о замангъы бир къанчыкъ гьакимлерибизни айыпдан чайма белсенелер. Зулмуну башы ким болгъанын биз бек яхшы билебиз. Абдурагьман Даниялов. Атасыз, анасыз къалгъан, ачдан оьле турагъан шо етимни сыйындыргъан, оьлюмден къутгъаргъан, билим, яшав берген къумукълар. Ол Тёбен Жюнгютейде оьсген. Бютюн оьмюрю алгъышлап турма тарыкъ халкъгъа биринчи хыянатчы болуп чыкъгъан шо. Сайки ол дагъыстанлыланы мыжгъышланы йимик сюргюн этмей къоймагъан. Сталин булан бетге-бет сёйлеп, ёлугъуп деп, шолай хабарлар яйылып тура, ону айыпдан чаймакъ учун. Муна бугюнлерде белгили алим, тарихчи, оьзю де шо миллетни вакили, архив документлерин де табып Москвадан, шо ялгъан экенин бирдагъы керен гертиледи. Биз чи ону тезден де биле эдик, ялгъан экенин. Ондан да къайры, Даниялны хабары чыкъгъан заманда арагъа биревлер айта бола: «Я, о сизин, янгыз сизин дертигизми?» – деп. Сизин йимик шолай къыйыкъсытылгъан, сюргюн этилген дагъы да Дагъыстанда хыйлы-хыйлы тав юртлар болгъан деп айталар. Дурус, болгъан. Тек шо юртланы гьалын бизин юртлар булан ювукъ этмеге де ярамай. Оланы тавлардан тюшюрюп, эркин яшавгъа олагъа ёл ачдылар. Олар учун шо сюргюн бизге йимик уллу дерт, къайгъы болуп токътагъан болгъан буса, бугюн бизин арабызда, бизин яныбызда, янларыбызда гелип, оланы вакиллери де токътажакъ эди шу ерде. 13 йыл турду сюргюнде бизин жамиятлар. Мычыгъышлар 57-нчи йылгъа къайтма башлагъанда, шо йылларда бизин юртларыбыз къургъан аралланы, тирменлени, клубланы бир гьакъында беригиз деп айтмайлы, гёнгюллю кюйде ата юртларына къайтма башладылар. Неге тюгюл, бизин халкъны къанында, жанында болуп, сагъа шо гьалал этилмеген ерде турмажакъ бизин къумукъ. Оьзге де, оьзге миллетлерде бар буса эди шо адилли къылыкъ. Ондан къайры да, шу имканлыкъ булан пайдаланып, мен айтма сюемен, балики, бизге бугюнгю гюнню къаршылайгъанда йимик, белгилегенде йимик, 12 апрельни, балики, бизге шо къайтгъан гюнюбюзню де, шатлы гюнюбюзню де белгилеме тюшедир айрыча. Сюргюн этилген юртубузну масъаласы гетген асруну 90-нчы йылларындан башлап гётерилме башлады. Не ерге де язылды, не мажлислерде масъаласы гётерилди, тек масъала чечилмегенин гёрдюгюз сиз. Артдагъы йылларда Анжи къурумну гьаракаты булан Магьачкъаланы гьакимиятыны биринчи болуп пачалыкъ къурумланы арасында бизин юртну гертиден де законсуз кюйде сюргюнге салгъанына мюкюр болуп, биринчилей шону къарар къабул этдилер. Биз озокъда о замангъы бизин шагьарны башчысы Саид Амировгъа нечик янашамсакъ да ярай, гьарибиз гьар тюрлю кюйде. Тек биз мюкюр болма тарыкъбыз. Шону къасты булан болду шо къарар. Артдагъы къараман гьаракатны айтгъанда, шолар тувулунуву, барышы, юрютювчюлери де тарихде къалажагъына мен бир де шекленмеймен. Биз нечакъы къайгъырсакъ да, гьаракат янгырып, гюч алып башлагъан сонг заманлар да гетди. Шо заманны ичинде де арабыздан гетген асил адамларыбыз да болду. Аллагь рагьмат этсин, жанлары женнетлени тёрюнде болсун. Къарамангъа да чыгъып, сиз не асивлю ишни этдигиз, не затны башына чыкъдыгъыз, не натижалагъа етишдигиз деп писсиримей сёйлеген башы бузукълар да бар. Гьасиллерин, натижаларын сокъур, сангырав, тентек тюгюл адам ачыкъдан гёре. Жамият сыкълашып, биригип, гьакимият булан тенгге-тенг сёйлеме, гьатта тогъа тартма болагъанын гёрсетди. Жамият оьзюню ата-бабаларыны ерлеринде къонушду. Эндиден сонг тайма да таймажакъ. Гьаракат оьзге жамиятлагъа уьлгю болуп токътады. Лап да асулусу, шо адилли гьаракатгъа жагьил наслу къуршалды. Гьали мунда коррупциягъа къаршы чыкъгъанланы арасында митинглерде, яшырымлерде болгъан эди деп, уллу ала-пелекет салып айланалар. Шоланы йимик тенглилери, къаршылыкъ биревлери бу гьаракатгъа къошулуп айланагъаны бизин юртланы нече йыл бола жагьиллери. Оланы гьакъында айтагъан бирев де ёкъ. Ондан къайры, биз бир-бир бош умутлардан да арчылдыкъ. Мисал учун, эндиден сонг гьакимиятны янындан адилликни къаравуллама тюшмегенине биз яхшы кюйде тюшюндюк. Мен ювукъ заманны ичинде шу бизин анадаш бойларыбызда янгы юртубуз янгыражагъына, тойлар да болуп, теп-накъралар, аргъанлар согъулажагъына, торайларыбыз, янгы торайларыбыз оьсежекге, дагъы да минг йыллар оьмюр сюрюп шунда яшажагъына бизин юртну жамиятларыны гьакъ юрекден инанаман. Ва шо адилли, рагьмулу ёлубузда Яратгъаныбыз бизге гюч-къуват ва чыдамлыкъ берсин. Амин, я Аллагь. Сёз бериле Валиев Залимхангъа, председатель совета, Кахулайского общественного совета. Ассаламу алайкум, аявлу гьюрмет къумукъ халкъым. Кёп сав болугъуз, баракалла сизге, барыгъызгъа да, шунда гелген уланлагъа да, уллуагъайлагъа да, къызардашларыбызгъа да баракалла сизге болсун. Мунда аз деп къарамайыкъ биз. Аллагьу Таала айтгъан сёзю бар. Аллагьу Таалагъа таваккаллы болгъан адамны биригизни 10 этермен, 10-угъузну 100 этермен, 100-ню 1000 этермен деп. Аллагь савлукъ берсин сизге, барыгъызгъа да. Кёп сав болугъуз, баракалла, бугюн бизге гелип ортакъчылыкъ этгенигизге. Мунда депортацияны гьакъындан биз гьар йыл сёйлеп де турабыз. Барыбыз да уже яшларыбызгъа ерли биле болгъан натижаланы. Тек биз бугюн бизин къумукъ халкъыбызны алдында уьлгю алма ярайгъан жамаатбыз. Бугюн бизин жамаатыбызны бары топурагъын алып, бизин гележек яшларыбызны болажагъы ёкъ. Шу Къарамангъа чыкъгъаныбызда бизин 91-нчи йылдан берли закону бар эди. Совет министров ДАССР, восстановление Новолакского района, восстановление Ауховского района и вернуть все земли Тарки, Кяхулай, Альбиркенти. 91-нчи йылдан берли бир иш де этилмеген бизге бакъгъан якъда, башгъа бизин къардаш халкъыбызгъа бакъгъан якъда гёрюп турасыз, миналар да къура, уьйлер де къура. О саялгъа бугюн бизин Дагъыстанда март айда съездни оьтгертген эдик, чрезвычайный съезд деп. Шо съезд багъышлангъан эди топуракълагъа. Бу бизин гьукуматыбыз Дагъыстанны бу топуракъгъа ес болуп сатмагъа сюе оьзю. Бермеге сюе биревлеге. Жамаат къурумлардан таба къарагъан эди оьтгертмеге булар инициативу законодательную о внесении изменений в закон о земле и в закон о землях сельхозназначения. Все общественные организации собрались, единогласно сказали, что они не согласны с таким вопросом и требуют передачи всех земель муниципальным образованиям сельских поселений. Бу ёлу оьтмегенде, булар жыйды бары да учёныйларыбызны бизин Дагъыстандагъы. Дагестанский государственный университет, были публичные слушания, опять-таки, о внесении изменений в закон о земле. Все учёные единогласно сказали, что мы не имеем такого права, это право самого народа на самоопределение и самоуправление. Мундан да гетмеди буланы вопросу. Сонг буса булар Народный собранияда, комитетде жыйып, глава администрацияланы барын да, шонда да салды вопросну о том, чтобы инициировать в законодательный орган Республики Дагестан о внесении этих изменений в закон о земле и о закон о землях сельхозназначения. Онда да бары да бир болуп айтды, что мы не даём согласия такого, пока народ не скажет своё. Как народ скажет, так мы и решим деп. Бир ерден де гетмегенде, последняя инстанция государственных органов власти осталась, это инициировать изменения в закон через правительство Республики Дагестан. Ону ихтиярында да бар. Но это подготовить проекты. О саялгъа биз жыйылгъан эдик 1 марта выразить своё недовольство и несогласие с инициированием этого проекта закона. Шонда 1 мартта биз принимать этген эдик решение. Я айтма да айтгъан эдик, къуру бизге айта, къумукъ халкъ сёйлей, бир иш де этмей деген кюйде. Сёйлеген сёзюбюзге тергев де берейик, жыйылып. Бир айдан жыйыларбыз деп, шунда 12 апрельге биз чакъыргъан эдик сизин. Шо саялгъа сизге билдирме сюемен, не иш этилген шо съездден сонг топуракъгъа байлангъан кюйде. Биз язып, бары да ерге резолюцию съезда направили во все органы государственной власти, президенту, председателю правительства, комитет по национальной, местным руководителям, региональным. От всех пришли ответы, что приняли во внимание, что направили куда-то, то есть очередной отписка. Муну дагъы да юрютюп бола, бизден алдагъылар да юрютген муну 90-нчы йыллардан берли. О саялгъа экинчи масъала къалгъан эди, биз не этме тарыкъбыз деп, халкъ болуп, жамаат болуп деп. Было принято решение подать в Конституционный суд Российской Федерации о нарушении конституционных прав кумыкского народа на самоопределение и самоуправление деп. И если в случае руководство республики проигнорирует и не дадут конкретных своих решений, то мы начинаем создавать инициативные группы по проведению референдума по самоопределению и самоуправлению муниципальных образований сельских районов наших. Шо саялгъа биз гёребиз, на уровне руководства республики бир ерде де то, что касается вопрос законных прав наших, никто не защищает. Депутатларыбыздан да мало у нас сегодня помощи. О саялгъа решение этого вопроса биз тюшюрме сюебиз жамаатны уровенине. Референдум деген зат, это согласно 131-му федеральному закону, где чётко сказано: границы муниципальных образований сельских поселений устанавливаются согласно историческим и традиционному землепользованию земель, независимо от форм и категорий собственности. Олай болгъан сонг, бугюн бизин жамаатыбызгъа къайтармагъа борчлу гьукумат топурагъыбызны. Мунда бир затны айтмагъа да сюемен. Есть прецедент. Буйнакский район стал собственником всех земель, в том числе и отгонных. Закрепили право собственности за районом, бары да топурагъына. Сиз билесиз, Бабаюрт районунда бизинки 200-ден кёп гектар топурагъыбызны алгъан. Торкъали районунда 100 гектардан кёп алгъан, кёбюсю ерде. О бары да жамаатны топурагъы чы, сизин топуракъ чы о, бары да бизин. Согласно федеральным законам, государство обязано его нам дать. Раз уьстде решать этмей буса, къардашларым, мен сизге тилеме сюемен, яшлар, азбыз деп къарамагъыз мунда. Гележек жагьиллени къолуна тюшежек. Но оланы болажагъын бугюн уллулар биз къаст этип барыбыз да, уллуларыбыз да, жагьиллерибиз де къаст этмесек, айтмасакъ рази тюгюлюгюбюзню, гележек яшларыбыз я шолай болгъандыр деп къояжакъ. Шо саялгъа мен сизин чакъыраман барыгъызны да. Биз бугюн шунда къурма сюебиз координационный центр по проведению референдума по установлению границ муниципального образования сельских поселений деп. Биз шундан жамаатлагъа кёмек этежекбиз. Бизин кагъызларыбыз бар да, не формада, нечик этме тарыкъ, в рамках федеральных законов онгарылгъан по проведению референдума. Но бизге бугюн тарыкъ сав уланлар. Яшы авруса, баласы авруса, атасы, анасы жанын бермеге де рази шону сав этмек учун. Но бугюн бизин ана элибизге, ата топурагъыбызгъа мусибат гелип тура, яшлар. Биз бугюн пысып, бир зат да этмесек, бизге налат бережек барыбыз да. О саялгъа мен сизин чакъыраман. Шунда бугюнден тутуп биз жыйылажакъбыз, биз гюнюн билме сюегенлер гирип гетерсиз, ярай буса. Биз чи гюнюн де айтабыз сизге. Гьар жумада бир керен жыйылып, шунда жамаатыбыз булан иш гёрме сюебиз по проведению референдума. Биз шону этип болмасакъ, бу гьакимлерден де, бу депутатлардан да, министрлерден де пайда ёкъ, халкъ. Бизин бойнубузда бары затыбыз да. Шо саялгъа тилеймен сизин барыгъызгъа да. Азмысакъ деп, аз деп къарамайыкъ. Аллагь ёлуна, ата топурагъыбызгъа есиликни токъташдырмакъ учун къурулуп ишлейик. Къан тёгейик деп де айтмайбыз. Чыгъып митинглер этейик деп де айтмайбыз. Референдум деген зат, кагъызгъа гьарибиз гелип, валлагь, мен рази тюгюлмен, мени ата топурагъымны къайтарыгъыз деп, чёрточка салып къойса бола. Шо ишге гелигиз, къуршалайыкъ. Бир миллетчиликни де гётермейбиз биз мунда. Биревге яман, яхшы деп де айтмайбыз. Но оьзюбюзню ата топурагъыбызгъа оьзюбюзню есилигибизни токъташдырмагъа биз борчбуз. Кёп сав болугъуз, шогъар тилеймен мен сизге. Гелигиз, ишлейик бир арабызда. Кёп сав бол, баракалла. Сёз бериле Сулейманов Зайнутдинге, председатель региональной общественной организации «Сплочённость». Ассаламу алейкум, жамаат. Бугюн биз мунда жыйылгъанбыз, а Народный собранияда бу сагьат юрюлюп тура круглый стол. Как раз шу топуракъ масъаланы гьакъындан. Мен эсиме гелеген кюйде, биз мунда жыйылгъангъа, олар да онда жыйылгъан экен деп эсиме геле. Тек онда бизин адамларыбыз бар, абсолютно онда гетген, как раз онда жыйын да о. Мен айтма сюеген затым, Залимхан муну ахтарды, айтып гетди съездни решенияларын. Да бизин гертиден де Абулатипов берип правительствогъа заданияда топуракъланы, отгонный топуракъларда къурулгъан, незаконно къурулгъан, законсуз къурулгъан юртлагъа, затлагъа беригиз деп айтып берген эди задание. Тек о заданияны олар яшавгъа чыгъармады. Неге тюгюл эсе, биз сразу съезд этип, съездде бизин оьзюбюзню рази тюгюлюбюзню билдирдик гьакимлеге. Шо съездде чыкъгъан къараргъа гёре биз уже ишлеп турабыз уже. Муна Залимхан айтып гетди, Конституционный судгъа берме тарыкъ деп. Дагъы гертилей де Конституционный судгъа, правовой поледе чечмек учун масъаланы Конституционный судгъа бермеге тарыкъ. Шо саялы къурулгъан бизин группабыз бар, уьч адамдан. Шунда мен чакъыраман адамланы. Ортакъчылыкъ этме сюеген гиши бар буса, шо группагъа къошулма сюеген гиши бар буса, юристлер, башгъа экономистлер, ярай буса, гелип мени яныма гелсегиз, биз къошарбыз шуну, къошар эдик сизин де шунда. Бу бир. Экинчиси, янгыз Конституционный судгъа бермек учун материалны юртларда, ерли-ерлерде биз оьзюбюзню мнениябызны, биз оьзюбюзню ойлашагъан ойларыбызны билдирмеге тарыкъбыз Конституционный судгъа. Неге тюгюл эсе, шо Конституционный судгъа барагъан материаллагъа биз приложить этмеге тарыкъбыз бизин мнениябызны. Шо саялы Залимхан да, мен де гелдик затгъа, Бабаюртский районда этилди бир ерде жыйын. Ну, онда сёз берген эди бизге, протоколланы да этип алып гележекмен деп айтып, бир протокол да гелмеди. Мени сизге тилевюм, муна шунда сиз бизге яхшы кюйде кёмек этип аласыз. 100 Залимханлар, 100 Зайнутдин гелип, онда юртларда бир жыйынлар этген булан, сиз оьзюгюзню мнениягъызны айтмасагъыз, онда биз бир зат да этип болмайбыз. О саялы мени тилевюм сизге, ярай буса, этигиз жыйынларда протоколланы гелтиригиз бизге. Шо протоколланы да формаларын да мен онгаргъанман, шо формаланы да мен сизге етишдирежекмен. Англадыгъызмы? Шо мен айтма сюеген зат. Сёз бериле Адилханов Мухтаралиге, Львовскийден. Ассаламу алайкум, къумукъ халкъ. Гьали бу Алла, алав сёйлеп гетди, бу Таргъугъа, Кахулайгъа, о юртлагъа нечик балагь гелтирген. Конечно, нечакъы бола буса да юрегибиз де къыйнала олай затлагъа, бизин оьзюбюзню къумукъ халкъыбызгъа бу затлар этген. Шо кюйюнде шолай къыйынлыкъланы бизин шу Аллагьгъа юртубуз Къазиюртну тартгъан болгъан. Муна гьюрметли Тажитдин агъайым бар, 84 йыл болагъан. 43-нчю йыл 650 хозяйствосу булангъы, 24 минг гектар ери булангъы, 12 минг малы булангъы, 700 гамиш тувары булангъы юртну бир-эки гюнден къувалап, якъ-якъгъа чачып, патапуркъун чыгъаргъан. Шондан эбет болмай гелип Львовскийге къонгъан заманда, Львовскийни де чыгъара, ала, ала, ала туруп топуракъларын, гьали къалгъан 2000 гектар ер. Всего. Гьали шуну Къазиюртну башлагъан сонг айтып къояйым. Тажитдин агъай булан барып Къазиюртну алдагъы бизин ата-бабаларыбыз турагъан замандагъы кюрчюсюн тапдыкъ. Шо юрегибизде бир мюдюрюбюз бар. Аллагь буюрса, шо кюрчюню биз Тажитдин агъай булан жыйылып, гелип, Къазиюртдан чыкъгъанлар бар буса, Къазиюртдан таныйгъанлар бар буса, бутакълар бар буса, шо жыйылып гелип чайнап, шо межитни тургъузсакъ нечик болур экен деп ойлашабыз. Шогъар сиз де ойлашыгъыз, мен тилеймен сизге. Бу топуракъ масъалабыз бизин 40-нчы йылларда башлангъан, шо Даниялов гелген заманда. Гьали бугюнлеге ерли биз бираз ойлашып къарасакъ, ойлашып къарасакъ, 40-нчы йылдан уруп бугюнлеге ерли болгъан, шулай айтсакъ ярай шону, умеренный захват земель. А бугюнгю руководство республиканы — это открытые оккупанты. Булар оккупировать эте бар ерни. Булар тынглама сюймей бир-бирибизге де. Биз шону къоймагъа герекмейбиз, ёлдашлар. Дурус айтды Залимхан, алтын запасыбыз бизин оьсюп гелеген яш оьрюмлер. Сизин къолугъузда болажакъ бары, бары да гележекде. Биз оьзюбюзню топуракъларыбызны якълап, чыгъарып алсакъ, биз намусубузну, ягьыбызны сакълайбыз. Биз намусубузну, оьзденлигибизни якълама сюе бусакъ, биз топуракъланы чыгъарып алма герекбиз. Топуракъланы чыгъармакъ учун кёп заман ябушуп турабыз. Еттинчи йыл Львовский ябушагъаны. Булагъа айтдыкъ, айтдыкъ, чечебиз, чечебиз деп. Ёлдашлар, булар чечмей. Булагъа бир зат айтып къояйыкъ биз. Сиз чечмегиз, сугъулмагъыз. Биз оьзюбюз чечебиз бизин масъалабызны. Шундан башлама герек. Сонг, гьали энни Язбаш гелди, Язбашда да гёресиз, башланажакъ Львовскийни къалмагъалы. Уже телефондан геле къара къоркъунчлар да. Сизге тилев, телефонларыгъызны сёндюрмегиз. Львовский къайда экенин билесиз. Бир звонок гелген, тёгюлюп барыгъыз да гелген заманда, шо заманда тартына шулар бары да. Дагъы ёкъ эсе буланы енгип болмайбыз. А топуракъланы да, Аллагь буюргъан буса, бир Аллагьны кёмеги булан ябушма да ябушуп, чабушма да чабушуп, алма да алажакъбыз, алма да герекбиз. Ну, битдирегенде айтайым. То, что эти земли будут принадлежать и должны, и будут принадлежать коренному населению равнины, это не прихоть отдельно взятой нации, кумыка, ногайца или терского казака. Сёз бериле Раджабов Ражапгъа, председатель Торкъалинской общественной организации. Ассаламу алейкум, жамият. Мен Торкъали районунданман, общественный советни председателимен, районный общественный советни. Айтма сюеген зат, биз Торкъали районунда 125 минг гектар топурагъыбыз бар. 125 минг гектар топуракъдан биз къоллайбыз 20 гектарны. А яшай Торкъали районунда 28 минг адам. А Гудермесский район, 44 минг гектар топурагъы бар. 6100 адам, 170 адам яшай. Муна къарагъыз сравнениягъа. Биз айтмайбыз гетигиз деп де. Авуллар, олар, булар деп айтмайбыз. Гелген кюйде, гелген кюйде турсун. Гёчюгюв уже башлангъан. Муна, мынав Уйгъурада айтгъанбыз. Конституционный судлагъа язгъанман, муна ответлер мени къолумда. Этмесин деп. Олар эте. Шамгъа да о кюйюнде. Бир инсангъа тынглайгъан адам ёкъ мунда. Бары да этиле, бары да гёчюп, шо айтгъан кагъызлар бар, этмесин деп. А олар буса этип тура. О саялы мунда Залимхан айтып гетди, муна зат айтып гетди, Бабаевден, Львовскийден. О саялы бары да бир болма герекбиз, ёлдашлар. Бу топуракъ молодой яшлагъа къалагъан гележек алтын запасыбыз бу. Бугюн тангала биз ёкъбуз. Сиз тутмасагъыз, къартланы да, яшланы да, мунда англайгъанлар бардыр. Бу биз алгъа бармай. Бу кагъызланы биз Москвагъа етишдирип гелдик, Залимхан бар эди, Абсалютдин бар эди, Зайнутдин бар эди. Бары да бердик. Бергенде бары да биле, пысып токътагъан. О, гьали биз гётерилип, Залимхан айтагъан кюйде этип, референдумда законный къайдада салсакъ, биз бираз ишибиз алгъа барыр экен деп эсиме геле. Сизин поддержкагъыз булан. Гьар юртларда къарагъыз оьзюгюз, башларыгъызны гёрме герекбиз биз. Сав болугъуз, баракалла. Сёз беребиз Ирбайынов Маликге, Къазанышны общинасындан. Ассаламу алейкум. Бизин бусурман агъаларыбыз, инилерибиз, къызардашларыбыз ва бизин къумукъ халкъыбыз. Бир дагъы керен ассаламу алейкум барыгъызгъа да. Мен бугюн эсгермеге сюедим бизин тарихибизден бизин Чопан Шавханланы, ону уланы Солтанмутланы. Шолар бизге бугюнге ерли бизин топурагъыбызны сакълап, бизин эсгерип, бизин Астрахань дазу булан тюптен Дербентни аръягъындан Кабардан дазуна ерли бизге токъташдырып топурагъыбыз гетген. Бугюн бу сагьат бизге къыйын гюнлер, биз оьзюбюзню жамаатлыгъыбызны бизин топурагъыбызда токъташдырып болмайбыз, бизин къоймай. Бизин къоймайгъанлыгъыбыз, къоймайгъанлыгъы шу бизин бир болма къоймай бизин. Бу янгыз бу тав миллетлени программасы тюгюл бизин топуракъланы эгелеген. Бу Москваны программасы, уьстден табалакъ гелеген зат бу. Гьали бугюн эсгерме сюегеним бизин янгыз Къазаныш деп айтагъан бизин уллу юртубуздан бу Таргъу, Кахулай, Алибёрюкентден юртланы гёчюртген йимик, бизин юртдагъы алимлени де, иманы камиллени де, илмуну охугъанланы да барын да высылка этген. Сав юртубузну гёчюртмесе де бизин, бизин гёчюртген отдельный адамларыбызны. Шоланы бириси Абусупиян Акаев, дюньяны алими деп айтагъан атны къазангъан адам. Гьали бугюн бу сагьат бизин юртубуздан алып айтсакъ да, бизин Къазанышыбызны, бизин Талги деп айтагъан боюбуздан 1704 гектарыбызны берген Магьачкъалагъа. Магьачкъалагъа берилген постановлениеси булан бизин глава администрацияны, 2004-нчю йылда, 5-нчи йыллар, шо вакътилер, шо периодда берилген шо. Гьали бугюн бу сагьат бизин топурагъыбызгъа Магьачкъала претендовать эте. Бизге айтды, бизин судгъа берген бугюнлерде 1704 гектарыбызны. Олар айта, топуракъ бизинки, къайтарыгъыз бизге топуракъны деп айтып. Магьачкъаланы бугюнге ерли Бу миллетни топурагъы болмагъан, бизин жамаатыбызны топурагъы алып, гьали Магьачкъала оьзюню администрация Ленинский районгъа пайламагъа сюе. Биз ону, Аллагь буюрса, къастыбыз да ёкъ къоймагъа да, бермеге де. Шу эсгерме сюеген бириси эди. Эсгерме сюеген экинчиси, бизин Уллу Къазанышны Кумторкалинский районунда 22 300 гектар топурагъыбыз болгъан бизин къалынгъан. Бугюн бу сагьат шону Гунибский СПК елеп токътагъан. Бизин есилигибизни билдирмей токътагъан. Биз барыбыз да жыйылсакъ, биз шулагъа, шу миллетлеге, тав миллетлеге къоймасбыз деп айтып эсиме геле. Биз жыйылайыкъ, къардашлар. Биз токъташдырайыкъ оьзюбюзню ерлерибизни. Бизге де токъташдырды чы аталарыбыз, ата-бабаларыбыз, барыбызны токъташдырып топурагъын къоюп гетди. Бизден сонггъулагъа биз де дав да къоймайыкъ, савутну къолгъа алма къоймайыкъ. Биз бугюн шу болагъан гьукуматны ёлу булан, закону булан бизни оьзюбюзню ерибизге ес болайыкъ, къардашлар. Сизге баракалла билдиртме сюемен, бугюн шунча жамаат жыйылгъаныбызгъа да сизге Аллагь рази болсун, я Аллагь. Кёп сав болугъуз, кёп баракалла. Сёз бериле Муцалханов Муцалхангъа, Къаягент районундан. Ассаламу алейкум. Муцалханов тюгюл, Нуцалханов Нуцалхан. Къумукъ национальный советни члениман. Действительно, Къаягент районундан. Айтма сюеген затларым кёп бар, ёлдашлар. Съездде оьтгерилгенин билесиз. Шо съездде мен айтгъан эдим, лап да последний выступающий мен эдим шонда. Шонда эсге алгъан эдим, дав заманда сизин 44-нчю йылда депортация этген сизге бу северный къумукълар, биз южный къумукълар биз. Значит, шонда бириси, бизин хоншу юртдагъы бир гиши, значит, уьюне къатынына язгъан, шо, значит, яман 41-де, 42-де, шо заман датасын точно айтмайым, болгъан зат деп айта, действительно. И немец деп айтгъан шонда, басып, янчып геле бизин. Аллагь буюрса, бир айдан уьйде болажакъман деп айтгъан шо. Уьюне язгъан. Да шону билик, гьалиги заманда бу сагьат действительно бизин янчып геле шонда, басып геле бизге оьрден, о якъдан, бу якъдан, северден, западдан, не билейим, бир восточный бизге денгиз къалгъан. Ону учун кёп затгъа, ёлдашлар, бу Залимхан айтды, докладчик айтды. Кёп затгъа жамаатны къолу етишмей. Жамаат айыргъан главалар бар. Жамаат, значит, доверие этген депутатлар бар. Мен билеген кюйде шонда бар деп эсиме гелмей шоланы арасындан адамлар. Шоланы кёп, значит, упущениялары бар. Жамаатына къарамай шолар. Шогъар гёре мен обращение язгъан эдим. Гьали Залимхангъа да гёрсетдим. Охусанг не яхшы болар деп. Орусча язгъанман, айып этмегиз, ёлдашлар. Уважаемые главы кумыкских сельских, поселковых, городских, районных уровней, а также депутаты сельских, поселковых, городских, районных и республиканских уровней кумыкской национальности от Дербентского района до Бабаюртовского района. Кумыкский народ от вас требует в первую очередь уважать себя и выражать уважение своему джамаату. Наш народ является самым древними жителями на территории Дагестана, которые проживали и проживают в равнинной предгорной части нашей республики. В обосновании этому есть подтверждение сотни новых источников из архивов, которые описывают историки и этнографы. Они же, как востоковеды, свидетельствуют о том, что предками современных кумыков являются кипчаки, булгары, частично хазары, куманы, барсилы, половцы, которые тысячелетиями жили к северу от Дербента и далее. Мусульманские источники и русские летописцы знают кипчаков, половцев как племя многочисленное и сильное, именем которого стала называться вся степь на Алтае, Прииртышье, Поволжье, Прикаспийская низменность. Так как я житель села Утамыш, расскажу немного об истории нашего села. Ещё в 1996 году в нашем селе провели торжественное мероприятие посвященной 5000-летию её основания. Неоспоримые исторические доводы дополняли и подтверждают приведённые факты учёными-историками из уст гостей из Москвы и Ленинграда. Участвовали, кстати, в этом московские и ленинградские представители, учёные, а также нашими местными учёными мужами. Тогда наше село на географической карте обозначалось как село Утамыш. Ещё 300 лет тому назад Утемишское ханство владело более 2000 вёрст земель, а с вассальными землями ещё больше, то есть порядка 350 тысяч гектаров. А сегодня у села Утамыш всего чуть больше 4000 га, а точнее 4100 га всего лишь. Чуть больше 1%. Так куда же делась земля наших предков? Земля никуда не исчезла. Исчезли из этих земель наши люди-кумыки. Недальновидная или специально продуманная, о чём докладчики говорили, унизительная политика тех руководителей в прошлом и продолжение которой идёт по сегодняшний день, нам позволяет делать обобщающий вывод. И это всё назвать полным беспределом, разбазариванием земель и вытеснением этнически коренных кумыков. Это всё началось сотни лет тому назад. Особенно ускорение этому дали руководители, которые управляли республикой 1956 года. Недальновидность, беззубость, боязливость тех районных руководителей и частично в Каякентском районе, значит, привели нас к земельной катастрофе. Я так думаю, и вот я слышал из уст выступающих и в других районах, населённых пунктах. И эта проблема не решается. Меня больше угнетает то, что во многих сёлах названы улицы именами этих недостойных руководителей. Получается, чем больше они нам вредят, тем мы их больше возвышаем. В одном я не сомневаюсь. Так не должно быть. Всегда мы должны смотреть назад в прошлое, поощрять заслуги, искоренять предательство, не допускать потери человеческого лица, быть преданными своему этническому народу. Ёлдашлар, мен айтагъан зат бар постоянно: эсенлик дей, савлукъ дей, тазалыкъ дей, байлыкъ дей. Не етишмей? Бирлик етишмей. Бирлик болгъан заманда муна шулай боламыз биз. Бир болмагъа тарыкъ. Шогъар гёре, ярай буса, ёлдашлар, значит, цитаталар язгъанман. Пожелание главам и депутатам муниципальных образований. Ушата бусагъыз, да дерсиз, ушатмай бусагъыз, нет дерсиз. Значит, первый момент. Активно заниматься в решении проблем социально-экономического характера своих граждан. Да или нет? Да. Умеете отвечать сегодняшним вызовам правомерно в рамках действующих законов Российской Федерации. Запоминайте, наши кумыки тоже имеют право на защиту согласно Конституции Российской Федерации. Да или нет? Да. Не воруйте деньги, которые выделяются на разные программы развития инфраструктуры населённого пункта. Да или нет? Да. Спасибо. Не теряйте доверие своего народа. Да, да, да. Эшитсин Магьачкъаладагъылар да, Таргъудагъылар да, башгъа ердегилер. Да. Защищайте свою территориальную целостность. Да. Да, да. Если не получается, не унижайтесь. Подумайте о своём народе, о своём роде, о своей ответственности перед своими гражданами и подайте в отставку. Вот такие вот хочу, значит, Залимхану отдать. Сегодня будет здесь резолюция будет, наверное, резолюция язгъан заманда шуну да шонда гийиргенни сюемен, сизин поддержкагъыз болса. Кёп сав болугъуз. Сёз бериле Зайналов Арсанали агъайгъа, совет старейшин Таркъу. Ассаламу алайкум, Таргъу, Кяхулай, Албюркентде жамият ва гелген къонакълар. Мен олай кёп сёйлеме де болмайман. Ондан къайры да айтылынагъан затлар айтылынды. Шо 44-нчю йыл бизин депортировать этген вопросгъа нече гётерилип тура. Бир де тергев берип, шону артына чыгъайыкъ деген масъала ёкъ. И даже, по-моему, эсинде де ёкъ чыгъарма артындан. О саялыгъа шу съезд болгъанда, шу съездни решениясы, резолюциясы бар чы, ну, согласно 131 закона, зат этмеге, самоопределение, этот самый, шо самоуправление. Шону, шо референдум этмеге деп чыгъарылгъанда, бизин вопрослагъа действительно шолай косвенно къарай буса, бизге къаршы чыгъара буса, шо референдум, это как бы критический уже лап последний точкабыз. Шо гьакъда бары да юртлар ишлеме тарыгъын да айтды, бары да жамият бирлешме тарыгъын да айтды. О саялы айтаман, къумукъ халкъны историясы любой башгъа миллетден Дагъыстанда гючлю болса тюгюл, кем тюгюл. Любой ягъындан, воинственный ягъы болса да, къумукълар болгъан биринчи. Образование, культура ягъындан да биринчи къумукълар болгъан. Бар затны поддерживать этген Дагъыстанда даже чуть ли зат, военный руководительлери болгъан затны. Гьали буса биз халкъ бир етим халкъны йимик, ярлы халкъны йимик гёреми, нечик гёре. Но мен бир затны билемен. И оьктем де боламан. Хотя оьктем болмагъа ошайгъан зат тюгюл, но халкъы булан оьктем болмагъа бек ярайгъан зат. Поэтому шу къумукъ халкъгъа бир тилевюм бар. Бизин да эдеплигибиз де кёп, ата-бабалардан гелген бизин. Намусубуз да кёп, башгъа миллетлерден биринден де артда къалмайгъан кюйде. Исбайылыгъыбыз да кёп. Бар затыбыз артыкъ бизин. Шону булан оьктем болуп, мени бир тилевюм бар. Бирлигибиз етишмей деп эсиме геле мени, айып да этмейиз. Шу бир болса къумукъ халкъ, инан сен, бирев де бола чы бир уллу мраморный тёбени бирев теберип болмайгъандай йимик, шолай къуваты булан къумукъ халкъ бар. Шо только бирликни организовать этсе бизин уьстдегилер. А не барлыгъынга да оьктемлик болма тарыкъ тюгюл, не гючюнге де оьктемлик тарыкъ тюгюл, халкъы булан оьктем болма герек. О саялыгъа мен къумукъ халкъгъа ёрайман, шу юрегимни ичи булан, оьзю булан, чтоб бир болуп, я Аллагь, яхшы уллу уьстюнлюклеге етишмеге, я Аллагь, яхшы муратларына етишмеге Аллагь савлукъ берсин. Кёп сав болугъуз, баракалла. Яшагъыз, иншаллагь.